Hai, kardom Karbi Anglong, pini dak itum Karbi Tirok pura rong dak itum mane nikan sek pen mane karkli kachephejo a-program abang dengpon lasi. Laso a-program along keklem ponbom non itum dak tovar song alon pi ponbomlo lasi. Laso alon kipi along itum mane kadokave mesen nanglang tha. Lang jo mane decoration mane non don gate set lapen tovar mane alon pi ponbomlo lasi apu. Chethe aripu nangphan kachekam pen ne. Gari le motor kanghon hon jengki thit ove ove aseme. Kedon sengve pen sengve alam ke karjume. Prai pri atum alam tuk nang sopirthe. Nang henlo ne kai sengve amon sam non ke. Ho, nang anchot mangmun along kahache kai ke. Si alon kipi, alon kipi pon do lasi laso gate amukha abang non mane asarti angbong van tapli. Nang pensi the-ang pini pen asap tu mane prek jek. Birbi. System tu mane bonai ponlo. Pini mane, boche seng sama hem tum banghini. Amukha si tok tok. Ho, nang pen kecheng joji ne loti. So, mohor abang kami nangpaklang ponji. Non ke la, kabonai amukha si. Mo kecheng, jitu pini kechenglo, la gate mukha gate pen kecheng tovar la, sop, sop kechenglo lasi. Lahai katiar pen mo ha kejut ma se karkli. Pen ha ok kecho lapen ha kejut kekang kelun tame netum biponji. Lasi hala ang tame netum laso video abang biponji lasi lapen nangtum mane nanglang pon, nanglangdun tha. Halaso arni apor arni tili nangphan chetongcheng alam koson tengneji. Gate amukha abang nang pon bom lang tovar tame itum colour abang pithailo yo. Lang ha alon do chuhut pen akanghon ho non puthir.